Be, bikinin babe mie ayam. Berapa, Be? Satu. Pakai apa aja, Be? Pakai yang ada. Oh, pakai semua ini. Oke, kasih ayam ya. Ya. Jangan lupa kasih ayam. Oke, Be. Oke, ya. Tunggu. Ya, oke, Be. Lama amat si Paul bikin mie ayam. Aduh, Babe udah keburu lapar. Si. Nah, ini. Lah, mana mie ayamnya? Ada, Be. Nggak ada bagaimana? Orang saya udah kasih ayam. Lah kan Babe mesen mie ayam. Lah Babe kan nyuruh-suruh dikasih ayam. Ya kalau saya kasih ayam, Be. Dikasih ayam? Iya. Mie-nya? Iya, Be. Emang dasar bocah terjadil jasa. Aduh, Be. Be. Aduh, pusing kondangan lagi. Sana sini banyak yang pesta. Sana kondangan, sini kondangan. Aduh, pusing pala babe. Tempat Pak RW, mana amplopnya belum ditulisin lagi. Nyuruh siapa ini ya? Duh. Kondangan, malu hati ke kondangan tanggal 2. Duh, kayak seneng banget, Pe, ini. Bikin kaget babe aja lo, Ul. Mau kemana lo? Ganteng bener segala ada kupu-kupu di leher lu. Mau kondangan, Be. Kondangan kemana? Tempat Pak RW. Emang babe nggak diundang? Waduh, kondangan ke rumah Pak RW ya. Ya udah lu jalan duluan deh ya. Tapi ini, Be, ininya belum ditulis nih, Be. Saya nggak bisa nih amplopnya. Mana nih? Tolong, Be. Nulis amplop? Iya, namanya nih belum ditulis. Oh. Tolongnya. Saya nggak bisa. Ya, Babe tulisin. Ya. Tenang. Bah, betulan Babe ada pulpen. Iya, Be. Udah nih. Udah Babe tulisin. Udah, Be. Udah. Udah nama saya ini, Be. Nama lu itu. Coba, Be. Kok beda coba? Beda apa gimana? Nih. Coba ya. MAS. Apa bacanya? Mas. Mas. PA. Kok Mas PA? Makanya dengerin dulu. Babe ngomong belum selesai, baca belum selesai. Kayak Ya, anggota dewan aja lu. Ya, coba lagi, Be. Kalau orang ngomong udah main sanggah aja. Nih, dengerin. Ya, Be. MAS. Mas. PAUL. Oh, Mas PA Paul. Pusing gua. Nih, dengerin. MAS. Mas. Iya, Be. PAUL. Paul. Oh, bener Jadi ya. dibacanya Mas Paul. Mas Paul. Oh, Pinter lo. iya. Oke, Be. Iya. Lu kondangan berapa duit? 200, Be. 200? Iya. Kegedean. Lah. Lu lihat. Kondangan 100 aja. Lah itu udah dimasukin sih, Be. Udah, kondangan 100 aja. Ntar yang 100 Babe pinjem dulu, ya. Iya, Be. Iya. Ya udah nggak apa-apa, Be. Iya. Nih. Nanti sama Pak RW pada saat lu ngasihin amplop, lu salaman, bilang salam nih dari Babe Uki, begitu ya? Iya, Be. Nah, pinter lo. Oh, gitu ya. Dah, berangkat sana Jalan kondangan. dulu. Iya, Ya. udah Ya, Be, berangkat. ya. Ya, duluan, Be. Salam sama Pak RW. Iya, Be. Masih ada orang kasih Paul. Rem jadi jasa. Lah, minyak pakai nyuruh beli minyak sayur, tapi kagak dikaretin lagi nih. Aduh, bisa tumpah ini mah. Ah, ribet banget kan. Kalau tumpah gimana ini kagak diikat sama karet. Ah. Hah? Nah, ini nih. Ada duit dikaretin. Ah. Alhamdulillah, akhirnya nemu juga karet. Wah. Oke, kan aman. Untung nemu karet. Ada duitnya. Ah. Babe, dari mana, Be? Tiar. Babe disuruh beli minyak sayur sama sinya, tapi kagak dikaretin. Untung Babe nemu karetnya buat ngikat. Oh, nemu karet di mana emang, Be? Tadi nemu karet di sono. Heeh. Ada iket, ada duitnya. Heeh. Babe ambil karetnya. Lah, duitnya nggak diambil? Ya kagak lah, Babe kan butuh karetnya. Saya ambil lah. Ah, iya duitnya. Nah, banyak juga ini. Si Babe nggak ada yang duit kali ya. Kaget aja. Kalau naik motor jangan ngasih klakson dong. Lah, saya emang nggak ngasih klakson, Be. Itu kalau kasih klakson mah saya copotin klaksonnya. Motor saya nggak ada klakson jadinya. Iya juga ya. Iya. Ini naik motor kenceng-kenceng, ada surat-suratnya nggak di motor? Lah, sekarang mah udah nggak pakai surat, Be. Ya, terus pakai apa? Udah teknologi canggih, Be. Ada aplikasi WhatsApp tuh. Iya juga ya. Dikasih taunya bisa aja lu jawabnya. Kemarin Babe lihat naik motor ngelawan arah. Lah, mendingan ngelawan arah, Be, dibanding ngelawan orang tua. Durhaka saya. Yeay, menjadi jasa. Ah. Ah. Duh. Mana tuh burung? Ah, Manut, Manut. Be, Be. Lagi ngapain? Bikin kaget aja nih. Itu dia. Babe ngeliat burung. Lagi nungguin burung, Be. Iya, Babe lagi nungguin burung. Burung apaan, Be? Mana burungnya? Ya burung. Ntar juga burungnya ada. Siapa tahu ntar ada burungnya. Eh?